Бүгінгі тойымыздың авторлары болған Саламат Хамде Жадраны бәршіміз біргелікте орларымыздан тұрып тұрып ала берің, асығыз емес, шапалақларды ұрып бәрі тойып отқан адам танисыз ба негізі? Бидансадан дөйіп шапала құрбады сөзілер. О, деп! Жаңа бұл. Сас сауметмен ортаға күтіп аламыз. Кет, маэстро! Нелли дэнс қызларымен біргелікте. Саламат Жадра! Жастар үшін бір қол шапалақ болсын. Рахмет. Орлаға жайғасып отырып алсаңыз болады. Нелли дэнс қызларына мінедаршылық білдіреміз. Әзіз достар, құрметлі меймандар. Енді бүгінгі қосылып отырған бақытлы жастарды нызамлы түрде некеден өткеру үшін Нөкіс қалалық ПХАЖ бөлімінен Гүлбахар ханым келіп отырды. Әзірмен микрофонды құрметпенен Гүлбахар ханымға берсем де, әлбетте бүгінгі қосылып отырған бақытлы жастарды нызамлы түрде некеден өткеріп беруін өтініш етіп қаламыз. Баршаларыңызға қош келіпсіз. Қош келіпсіз, Гүлбахар апа. Рахмет. Ассаламу алейкум, әзіз меймандар, құрметті ата-аналар, құрметті келін-күйеу. Бүгін байтақтымыз Нөкіс қаласында үлкен той тантана. Қайыповлар хам Итесовлар шаңырағына және бір кішкене азада шаңырақ қосылып отыр. Көтеріліп отырған шаңырақ бекем болсын, тойларыңыз тойларға ұлассын. Құрметті Саламат хам Жадра, бүгін сіздер үшін ең ұмытылмас, ең бақытлы күндеріңіздің бірі. Сіздер адам өмірінде бір мәрте болатұғын неке тойыңызды салтанатлы түрде өткеріп отырсыз. Сіздер бір-біріңізге болған мехір мұхаббат арқасында шаңырақ құрып отырсыз. Сіздің алдыңызда ұзақ дауам еткен бақытлы тұрмыс жолы тұр. Сіздерге сұрауым, осы келешек шаңырақтың бақытлы тұрмыс жолына өз ықтиярыңызбенен, өз қалеуіңізбен қадем тастауға таярсыз ба? Таярмын. Таярмын. Сіздердің біргелікті берген арзаңызды есепке ала отырып, Өзбекстан Республикасы шаңырақ кодексінің статьяларына муапық, сіздерді неке тізіміне өткеруге рұқсат еткейсіз. Ал біздердің акчасы кітабымызға қол қоюыңызды сұраймын. Мұхаббат хам садықлық белгісі болған неке жүзіклеріңізді бір-біріңізге тағуды сұраймын. Неке түзілген хақында куалық. Бұқара Айтмұратов, Саламат Маратович, 28 январь 1999 жылы Нөкіс қаласында туылған, хамде Бұқара Итесова Жадыра Амандосовна, 22 январь 1999 жылы Нөкіс қаласында туылған, 11 июль 2021 жыл неке тізіміне алынды. Некеден кейінгі фамилиялар Айтмұратов, Итесова. Бүгіннен басылап сіздердің нызамыл түрде ерлі зайып деп есаплауға рұқсат еткейсіз. Келешекте республикамыздың белгілі, үлгілі, бақытлы шаңырақтардың бірі жетілесіңіз тілектеспін. Бақытлы болыңыз. Рахмет, Гүлбахар апа, сау болыңыз. Жастарды бір жақсы шапалақпен құттықтап қояйық. Нұзамылы некесіменен. Рахмет. Апетенцилар, сіз олды алыз берсеңіз. Енді кешемізді және біздің жасыл көлдеріміз әзір дауым етіп өзінің жақсы тілектерімен ашып береді. Әлбетте ортаға той иесі Марат ағамызды, келің Марқамат, Алмахан апамызды, таза тамыр құдағайларымыз, құдағайымыз Раушан апамызды қала берді.
Жадыраның ағасы Асылбек ағасының ортаға мұрат етеміз. Жасылардың мұрындық ата енесі Мирас мұрындық атасының Ұлдәулет мұрындық апаларының ортаға мұрат етті марқымат. Бүгінгі кешемізді басландырып берулерін өтініш етіп қаламыз. Рахмет, міне тойымызды басылап беруші, құрметлі біздің жасыл күлдер ортаға келді. Ең алдыменен бәршелеріңізге бүгінгі той құтлы болсын. Маратаға тойлар оң болсын, жасылар бақытлы болсын, Мирас. Құтлы болсын сізге де. Біздің тазы тамыр құдағайлар келіп атыртым деген. Маратаға егерек рұқсат берсеңіз жасыл күлінің ападан бастасақ, ау, құдағай апамыздан. Қош кепсіз. Апа, қош кепсіз. Біздің жадыраның үлкен кемпір апасы, солай емес бі, дайым амасы. Мархмат, әзір жақсы сілектерімен басылап береді. Мархмат. Жадыра, күйеу балам, жаңғы некелерің құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, жұптарың жазылмасын, ойнап күліп тек достарыңның алдында, атанаңның алдында күліп ойнап жүре беріңдер жаным. Рахмет, шапалақпен қошымет көрсетіп қойсақ ана қанға көліндегі жақсы тілектерін білдіріп атыр. Мархмат тілектеріміз жалғастырамыз. Марата, келін. Көрің мене ұл қызлардың ұғбал бақтын әке арқалы бұл өмірде орын таптым. Оу, әке жаны, сіздің үшін әкелермен керек болса қан сарайы тажы тақты. Мархмат, ұл қызларыңызды қалы берді келген мималарға жақсы той тілектеріңіз. Ең алды менен бүгінгі саламатты тойымен құтылғасаңыз, екінші қолындағы бірінші алған құжеті. Неке дүзілгілігі хаққында гуалықпен құтықлан, құда қалесе тез арада метрика алғайсыз, құда қалесе тез арада. Сол үшін, Мархмат, жасыларды құтықлап қойсаңыз болады. Әзіз достылар, әм қонақлар, дауырымызға келген қонақларға бәріне міннеттарсылық білдірімен, балам саламат, әм келінім жадыра. Құдай мұна, бүгін некелік тойыңыз құтты болсын, Құдай. Мұна, некеден өтіп атқан гуалығыңыз менен құтлықлайман. Құдайым, со ең жақсы биек шаңырақ құрын, Құдайым ала, өбірлі шөбірлі болын, өздеріңіз бен өздеріңіз өніп өсіп, ең абырайлы қожалықтардың біреуі болын, Құдайым ала. Жақсы жұмысыларда істеп, абырайлы республикаға белгілі шаңырақ болын, Құдайым. Құтлықлайман. Рахмет, шапалақ керек. Маратаға жақсы тілегін білдіріп атыпты. Енді Маратаған қасында біздің Алмақан апа бар. Келін.
Өзгеріп барар жылар сүреті, қадырын аңлатып тұрнар жүректі, мен үшін таулардан бейік құрметі, байлығым дәулетім атам һәм анам. Тынады тасыған дарелар бір күні, қалады жиған дүниялар бір күні, мен үшін таулардан бейік құрметі, байлығым дәулетім атам һәм анам. Ата-аналар алдымызда аман болсын, мархамат тілеклерімізді, саламатты дүнияға келтірген алтын құрсақ ана, Алмахан апамыздың тілегіменен жалғастырамыз. Құтлы болсын. Е, құрметті қонақтар, қуанышым сізді бірге бөлісіп атқаларыңызға рахмет. Не балам саламат, келінім жадыра, қосылып қоса қартайын, өбірлі шүбірлі болың, бақытлы болың. Дүниядағы ең жақсы семьяларың бірі болып жетісің балаларым. Ең жақсы тілеклер тілеймін, мандай шықпай атыңыз. Рахмет, шапалақларыңыз керек. Мархамат, тілеклерімізді жалғастырамыз. Енді ұл перзентің қуанышлы тойханан қыз перзентің барып келері байқалаң дейді. Бүгін міне екі ортаға сондай бір алтын көпір салынып атырыпты. Көпірдің бір жағында Марат аға мен Арухан апа болса, оның бір жағында міне біздің Раушан апа бар. Құдағай, келін, қош келіпсіз. Келген қадамдарыңыз сүйгілер бітсін, нұрлар жаусын. Мархамат, бүгінгі қосылып отырған бақытты жастарға, бүгінгі кешенің қаһармандарына, кешенің авторларына жақсы той тілектеріңіз. Құрметті құдағайлар, не бүгін менің жадыра қызым менен күйеу балам саламаттың заңды неке тойы құтты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, денсаулықтары мықты болсын, ата-анасына адал қызметі бұйырсын. Келсек барлық уақытта осындай жақсы күндерге келе бергейміз. Құда қалесе ендігі жыл осындай кезде бесік тойына келгейміз. Жастар бақытты болсын, өздеріне өсіп өнсін. Рахмет, сау болың, саламат болың. Тілектерімізді жалғастырамыз. Елде абырайлы адам деп мұрындық ата ене сайлаған, ұл қызын жуып оларда шадлы тойды тойлаған қыдырып ауыл аймақты мұрындық ата ене сайлапты. Мархамат, біздің Марат ағамыз, ау, береміз, береміз, азыр, білеміз, азыр, азыр. Жастардың мұрындық ата енесі Мархамат, келін бүгінгі қосылып отырған бақытты жастарға мирас мұрындық атасы Мархамат, жақсы той тілектеріңіз. Алдында бүгін балам мен қызыма сол бақыттымын, өбірлі шүбірлі болың. Құдайым сол мен Марат ағамның алдында бір жүзің шарық болсын. Ең негізі кемінде солардай ұлы нысан болың. Ұлы Марат ағаң жолын берсін. Бір үлкен-үлкен жетістікке жетсең. Құдайым сол жақсы күндерің көп болсын. Бақыттымын, бақытты бол. Рахмет. Мархамат, тілектерімізді жалғастырамыз. Мұрындық апасы Ұлдәулеттің жақсы той тілектерімен Мархамат, құтлы болсын. Бақытты болың, құдайым сол. Ендігі жыл бесік тойға келейік. Не? Құдайым екі жаққа сол адал қызметіңіз, минетіңіз сын. Сол. Келілер сол екінің. Рахмет, сау болың, саламат болың. Мархамат, тілектерімізді жалғастырамыз. Енді жадыраның ағасы Асылбек Құдабала. Келін, Мархамат, Құданың жақсы той тілегін тыңдаймыз. Мархамат. Күйеу балам мен қарындасым, бақыт тілеймін, бақытты болыңдар. Той аман жұғысты болсын. Келін, Мархамат, жадыраның ажыпасам, мүлде жақсы тілек, той тілегін білдірмекші, Мархамат. Күйеу балам саламат, сіңілім жадыра, бақытты болың. Рахмет. Енді әммеміз бірге барып, ұлғызларды құтылқылап, естелік сауғаларын тапсырып, маңлайларынан сүйіп, естелік үшін сүйретке түсіп қоямыз, ә? Мархамат, байыз сұрау. Thank you.
Ne kıldı? Yeselik için soru kötüsü bulduk ha? Rahmet atanalarga bunda darışılık bildiremiz. Yeni ortak akışken de bizden Zarina degen kızdı. Çakıramız. Tahma kutluklau tayarlap gegen bu kız. Bu Zarina da bu toyga anca alıs emez. Bugünkü Salamat'tın murunduk atası Miraspen'in Uldaulet'tin ең бірінші мұрындық баласы Мансур менен Хурзияның қызы. Апасының қызы, енді олардың қызы емес. Зарина деген біздің кішкентай қыз. Азыр құтлықлау сөздерін айтып, лента кесеміз деп отыр. Жаңа официант жігіттер не қылды? Тез. Саламат. Тыңлаймыз. Кішкентай қыз әзір. Мошы бірінші құтлықлап. Зарина, я атың? Нешеге шықтың? Төрт. Молодец. Рахмет. Микрофон саған, тақмағын айт, асықпа. Мен бағаман қолыма қайса алама, ажағам мен кішемдің бақытты тойын ашаман. Ой, молодец. Сен кімнің қызсың? Маламдым. Айо, ұят болды. Күнімен апасының қызы деп отырамыз. А, және кімнің қызсың? Папаның. Ұят болды мұны. Ау, әжеде. Әжем. Е, сол. Үзір енді Жәмиле босында ойып қалды. Марғамат, ойнап бар, ленталар кезіміз. Маэстер, музыка. Кет. Рахмет. Әлбетте, жаңағы ғана айтқан, тілек айтқан жасыл көлдеріміз.
Кішкене қарындасымыздың барша-баршаларының айтылған тілектері Алла Тағалаға енді қабыл болсын. Тойлар жәнел мәрте құтлы мүбәрәк болсын. Әзіз достар, құрметлі меймандар, осының менен бүгінгі кешімізді, бүгінгі сән салтанатымызды ашық деп жариялаймыз. Тойлап келген барша меймандардың қадамдарына гүлдер бітсін, нұрлар жаусын. Әр бір шаңырақта осындай ұлы тойлар, жақсы гүлдер нәсіп айтсын. Саламат жадыра, өзіңіздің тақтыңызға жайғасып отырсаңыз болады. Тойымызды ашық деп жарияладық. Бүгінгі қосылып отырған бақытты жастардың мұрындық ата енесі Мирас пенен Ұлдәулеттің атынан бүгін көп саллы Қарақалпақ эстрадасының қосықшылары, Қарақалпақ эстрадасының жұлдызлары бүгін қызметтеріңізде болады. Бүгін сол мұрындық атасы Мирас мұрындық баласының тойын жақсы өтуі үшін қолдан келгенше барын салып отыр, аямай. Әлбетте тойларында қайтсын Мирас аға оң болсын, жәрелмерде тойлар жастар бақытты болсын. Мархамат Мирас Хамде Ұлдәулеттің атынан, мұрындық ата енесінің атынан Қарақалпақ эстрадасында өзінің әжайып жолына, өзінің әжайып бір жағымлы қош қауазына ие қосықшы Ильяс Балтабаев тойымызды бастап берді. Тойлар мүбәрәк болсын. Қош келіпсіз. Рахмет. Ассаламу алейкум. Тойханамызда әзіз меймандар қош келіпсіздер. Бүгінгі шараға басталып отырған шадина тойлар құтты болсын. Той иелері барша әзіз меймандарымызды бүгінгі тойларымен құттықтап, барша меймандарымыз қосылып отырған жастарға бақыт тілейміз, жұптылықтары мәңгі болсын. Той иелері құттықтап, мархамат. Жайыр намалар тойханамызды бастандырамыз. Ынжылған қалбымды түсінбес бенді ішетім тырнайма әр күнім түнде түсінбе кеулімді қалдың ау сенде тыңлайды дария түсінбе көңілімді қалдың ау сенде тегінсіз дәртімді тыңлайды дария сезіммен ымарат көтерген уақытта сенсізімен кезермен енді сол бақта өзім барарман дария бой жаққа себебі дәртімді тыңлайды дария бір өзім барарман дария бой жаққа себебі дәртімді тыңлайды дария Таң атады, күн батады
Bulbulun bulan, sayrap turar
саған. Жанды отларға жақтың, мені қинап не таптың. Сенде мені сүйесең, бұны жаным білемін. Жанды отларға жақтың, мені қинап не таптың. Сенде мені сүйесең, бұны жаным білемін. Балтабаев қызметлеріңізде болдайсыздар. Енді мына затты айтып өтуіміз орынды. Құрметті достар, қадірлі меймандар, бір минутқа ортаға қарап аласыздар. Ортада тілек болмайды. Таярлап келген сауға саналмарыңыз болса, келін күйеуге тапсыра берсеңіз болады. Бүгін сіздердің қызметіңізде республикамыздағы ең профессионал видео студиялардың бірі Давр Синема бүгін сіздердің қызметлеріңізде болып отырды. Әлбетте, бұл студияның профессионал операторлары әзір келін күйеудің алдында сіздердің сауғаларыңыз тапсырматқаныңызды түсіріп қалады. Һәм егер алыстағы ағайлар болатығын болса, социал тармақларда, YouTube-та бүгінгі тойды турдан туры тікелей эфирде тамаша қылсаңыз да болады. Бұның үшін әлбетте саламат жадыра, ямаса Давр Синема деп жазсаңыз, әлбетте сіздерді YouTube-тан бүгінгі тойды тамаша етсеңіз болады. Соның үшін ортаға шығып тілек айтпақ деп өкпегене болып жүрмесін. Сағат 7-ге шамалап қалды, хабарыңыз бар. Тойлар нешеге дейін болады? 8-ге дейін, е? Сонаймыз ба? Соның үшін ләжі барынша баяғыдай болып отыра бермей, ертерек шығып ойнай берің деп атқан ғой, және бірден таусылып қалса ойнамадық қой деп қалмаң деп атқан. Соның үшін бүгін және Мәрт Айтаман Қарақалпақ эстрадасының жарық жұлдыздары сіздердің қызметлеріңізде. Ау, ау балам. Өзің көріп тұрған екен ғой. Ортаға шығып ойнасаңыздан болады деп жатыр маған. Қарақалпақстан республикасына әзір бір қатар мәдениет қызметкерлерінің әзір қосықларын бірге тыңдаймыз. Әзір. Қарақалпақстан республикасына қызмет көрсеткен артист Раджиф Атажанов әзір біздерді көрініс беруге таярланып тұрды. Бүгінгі қосылып отырған бақытлы жастарды тойменен құттықтаймын. Тойлар мұбарек болсын дейміз, жастарымызға бақыт тілейміз. Мұрындық атасы, әмді мұрындық анасының құрметлеріне, бәрше той мейманларымыздың құрметлеріне, әжейіп сәт сөйбетлерімізден аматамыз ма, аман. Мұрындық атасы, достымыз, Мирас Жанның зияпатлас достларының құрметлеріне ма, аман. Yandı canım ey Züleyha Züleyha Kalmadı tende canım ey Züleyha Züleyha Işkında yandı canım ey Züleyha Züleyha Kalmadı tende canım ey Züleyha Züleyha Thank you.
al bu dünya farazını, bana bir simin tacını. Al bu dünya farazını, bana bir simin tacını. Dinle benim kelamımı ey Züleyha Züleyha. Rahmeyle gir gedalarga ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Toylar mübarek olsun diyemiz. Berçe toy mimarlarımızı, oyun zavuklarımızdan bana tetemiz. Küldürme gel kumarımı, yandırma gel bu canımı. Toylar da kaçsın. Küldürme gel kumarımı, yandırma gel bu canımı. Dinlemenin kelamını ey Züleyha Züleyha. Rahmeyle gir gedalarga ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Cefalarla iş kutu de balalarla kaldı Yusuf cefalarla iş kutu de balalarla rahmeyle gün gedalarla ey Züleyha Züleyha. Rahmeyle gün gedalarla ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Züleyha Züleyha ey Züleyha Züleyha. Gene de cevap postlarımızı anlatamız. Vay rahmet tavuk. Toy mimarlarımızı, vay zavuklarımızı anlatamız. Kurumda katasının ziyafatlı dostlarının hürmetlerine var. Kumar. Atasının coraları Muratcan hem de Ruslan'ın hürmetine var. Salam abi Ruslan. Yanımda siz yar bulsanız,
bulsanız yar bulsanız yarım dersiz yar bulsanız. Тоқтатпаймыз, дауым өтеміз. Мархамат ортамызда Қарақалпақ эстрадасының және бір жарық жұлдыздарының бірі Қуат Аметов, мархамат. Тойдағымыздың бажасы өмір ағамыздың сұрылары бойынша. Тойлар, тойлар қолдасын. Тойханамызда мирас достымыздың құрметлеріне, мұрындық ата-енелерінің құрметлеріне, құрдасымыз. Қала берсе, мирас достымыздың құрметлеріне, бәрші жастардың ойын сауын қарамат етеміз. Ойнаға аяқ қолдарыңыз салмасын, деп. Қарақалпақта көп байнама, шаршама, әй шаршама, нәзік ойыныңды қайтала. Ойна сен ортада, қарақалпақта көп байнама, шаршама, әй шаршама, нәзік ойыныңды қайтала. Қаны жасар ешамыз, әй! Қарақалпақ, қарақалпақ, қарақалпақшы ойна. Ол дәулет құрдасымыздың құрметлеріне және де Йошлы жасар бап қосылардан қалады. Ойлар барай қосы қане Йошмы Йошмы қанайымыз. Қала берсе бәрші мирасты құрмы құрдасының. Ауылдың бұзалы, гүллердің бір талы, ашық болған баланың байлығы бары. Ерке тайым айым, Нас қылма бұншама, нас қылма яры. Айнандай жүктірім, сенің сұлу ай жүзің. Маңғы қасында қал, алтын жүрегіне сал. Айнандай жүктірім, сенің сұлу ай жүзің. Маңғы қасында қал, алтын жүрегіне сал.
Naz kılma uncama, naz kılma yarım. Aynanay çıktırım, senin sulu ay yüzün. Mangı kasında da, altın yüreğimi sal. Aynanay çıktırım, senin sulu ay yüzün. Mangı kasında da, altın yüreğimi sal. Aynanay çıktırım, senin sulu ay yüzün. Mangı kasında da, altın yüreğimi sal. Aynanay çıktırım, senin sulu ay yüzün. Mangı kasında da, altın yüreğimi sal. Hadi yaşamız. Жаслардың сөйкіліп әрзенті Қарапақстан республикасында қызмет көрсеткен артист достымыз Байрам Пердебайыпқа береміз. Әжейіп қосықларымыны мархама. Рахмет, тойлар той қыласын. Орындық атасы Мирас достымыз ұқтылықлаймыз. Ұлылар қызлар оң болсын. Бүгінгі той үйлеріне бақтылып қаламыз. Әжейіп қосықларымыз той мималар үмітлеріне мархама. Қайда, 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 болдым шайда. Yeah!
Kuzumuz, ülken atalarla ürmezlerle markama de. Miras dostumuzdan atası Temirbay ağamız hürmetine markama. Alıslap alıslap ketkenim süyüklüm Durarman jağızda kelir mi deyip biz kütken kün Alıslap alıslap ketkenim süyüklüm Durarman jağızda kelir mi deyip biz kütken kün Gelmedin gelmedin bilmedim ne derim Sağınıp oturman menin kelegim Gelmedin gelmedin Sorbete markamadı. Kullar var ikisi. Arnayın barımdı, kıynamay canımdı. Gözlerim yolunda, yüreğim tek seni sağındı. Arnayın barımdı, kıynamay canımdı. Gözlerim yolunda, yüreğim tek seni sağındı. Gelmedin, gelmedin, bilmedim ne derim. Sağınıp oturman menin kerekim. Gelmedin, gelmedin, bilmedim ne derim. Sağınıp oturman menin kerekim. Asıl burada kullarla hürmetlerine var falan Mansur Hürzin Gelmedin gelmedin Bilmedim ne derim Sağınıp oturman Menin kerekim Gelmedin gelmedin Bilmedim ne derim Sağınıp oturman Menin kerekim Gelmedin gelmedin Bilmedim ne derim Sağınıp oturman Menin kerekim Gelmedin, bilmedim ne derim Sağınıp oturman menin kerekim болду мархаман жана да сас сөйбөттөрүбүз салам айтабыз жана да мурундук атасынын урматтарына мархамат эстрадабыздын ажайып вакили Ахмет Юсупбек мархамат саламат болсун мерас достубуздун атларына мурундук атасы мархамат кырды жүрөктү башыбыз барча меймандарыбыз жашабыз э Dostlarının ardından, Musa'nın hürmetlerine, Murat'ın ardından kadar geliyor. Söylesin bilsin be, yeah.
қосу мархамат, е? Мұрындық атасы Мирастың атырағына қанекі. Мирас ошамыз. Және де тоқтатпаймыз. Йошырамыз, е? Мұрындық атасы Мирастың достарының атырағына, Мирастың өзінің атырағына мархамат, е? Мирастың папасы Темірбай ағамыздың атларына мархамат, е? Кеш батып шыққанда жұлдызлар, біреуді сағынам ауылдылдар. Ол мені де ойлап жүрме, сені деп жүрменің ауылында. Көрінеді көздерінде, жүрегінде дәрт бар жолу. Ай күлдана, жаным бірдана, сендей сұлу бар ма басқа жақта? Ай күлдана, маған бір дана, сені деп жүрмен ауылында. Ай күлдана, жаным бір дана, сендей сұлу бар ма басқа жақта? Ай күлдана, маған бір дана, сені деп жүрмен ауылында. Мирастың папасы Темірбай ағамыздың атларына мархамат, е? Саламатым, және де ортамызда Қарақалпақ қаласының ғажайып жарық уәкілдерінің бірі Мақсет Полатов мархамат жасар. Әуелі мәрі, салам алейкум, тойлар, тойлар қоласа берсеңіз. Тойханамызды, қосшыларымызды, және де жастарымыздың орындық атасы Мирас достымыздың ұл Дәулет орындық апасы құрметтеріне қосшыларымызды әметеміз. Тойлар, тойлар қоласа берсеңіз. Және де жүрегім бір сені, сені іздер, және де түндерім де сезімлерім қайнар жүректе, сағынарман сенсіз өткен күндерде. Және бұл жалғыз кешелер ұйқысыз өтер, таңлар атса да жүрегім тек сені іздер. Жалған мұхаббат мені алдаса да соңында жалғыз қалармын, өзім өзімнен сорармын, түсірсең ұятқа. Тек өзің менің күткенім, жалғыз сүйгенім бұл дүнияда. Неге және де жүрегім бір сені, сені іздер, және де түндерімде сезімлерім қайнар жүректе, сағынарман сенсіз өткен күндерде. Неге және де жүрегім, және де түндерімде сезімлерім қайнар жүректе, сағынармын сенсіз өткен күндерде. Hey!
ұтсалар Соңында жалғыз қалармын Өзім өзімнен сорармын Төсірсен етқа Тек өзім менің күткенім Жалғыз сүйгенім бұл дүнияда Неге және де Жүрегім бір сені сен іздер және де Түнлерімде сезімлерім қайнар жүректе Сағынарман сенсіз өткен күллерде Неге және де Жүрегім бір сені сен іздер және де Түнлерімде сезімлерім қайнар жүректе Сағынарман сенсіз өткен күллерде Жоралары Айбек Русланның құрметтеріне, Мұрат Осы құрметтеріне қосыларымызды мәтеміз. Бәрші мұрындығы тәсін жораларын атына болады. Мүмкін болса ойлама мені, еске алса және жылата, жүрегімнің қайғылы демі, сен себеплі гүлдер қурадай. Жүрегімнің қайғылы демі Сен себепле гүлдер қурадай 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 Айбек, ошамыздан Айбек Айлар етсе де ұнам Өз сүйгені етсе де тақат Айтшы менің не екен күнам Өз сүйгенің етсе де тақат Айтшы менің не екен күнам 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 Айтшы менің Сапар шекпеніз Ашықлықтың кеулі кенеген Жол білмесең сапар шекпеніз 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 Жәйді қосықларымызды өметіреміз мұрынды қатасы Мирастың бәрші жораларының атынан бәрші құрбы құрдасыларын өметлеріне қосықларымызды өметіреміз қанеке Ruslan
жоған иманлар Әр бір шаңара қуанышқа қолсын Жаратқаның өзі бізге яр болсын Ойна ойна жалқы бойна ортада Қалма қалма қалып қойма арқада Көз алдыңа кетір қара жорғаны Аяқ қолды қимылдатсаң болғаны Құанышлар құанышқа ұлассын Жүрегінде оты барлар ойнасын Кеулі ашық адам қалмас арманда Қара жорғадай шабады ортада Ойна ойна жалқы бойна ортада Қалма қалма қалып қойма арқада Көз алдыңа келтір қара жорғаны Аяқ қолды қимылдатсаң болға Қызметтеріңізді болды, Мархан. Және де қосыларымыз дауам етеміз ортамызда. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Саламат Қалибек Мархан жасарды құтықлайды. Рахмет. Ассаламу алейкум. Қазақша айтса ойнайсыз ба? Тошын ойнайсыз ба? Хәмбе қарап тұрамыз онда. Мархан, мұрындығы атасы, ініміз Мирастың атларынан тойханамызда сас-сөйбетлеріміз дауам еттіреміз. Қосылып отырған жастар бақытты болсын, өздерінен өмір болсын дейміз. Сау-сәлеметтеріміз. Мұрындық атасы Мирас атларына. Бәрше жораларының құрметтеріне Мирастың. Бір ару қыз мұң ойларға салды. Қаша қозғалды Барып бүгін ақ көріп келейін Көздеріңіз дым ядымда қалды Бір ару қыз мұң ойларға салды Жүрек кенім басқаша қозғалды Сулуым, жандай жылуым, менің сулуым, өзім
Әлібек қызметлеріңізде болды марқыма. Және сас сөйбетлеріміз, сөйбетіміз ортамызды. Және де Қарақалпақ эстрадасының жайбы вәкілерінің бірі марқымады. Ажиняс Қошанбергенов марқымадына өбетті өреміз. Мұрынды атасының атынан жасылары тұлғайды. Тойлар тойғыласы марқымады. Мейраз достыңыз дұрметлер үшін. Бір достым бар, естетеді балалықты. Бір достым бар, үйретеді даналықты. Көріскенде өткен күннен сөз айтамыз. Сағынтырды сағынтырар балалықты. Бір достым бар, естетеді балалықты. Бір достым бар, үйретеді даналықты. Көріскенде өткен күннен сөз айтамыз. Сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Нұрынды қатасының құрбы құрдастар, әмде жұрылары саламат болыңлар. Тойлар той боласы. Мирас достымыз дұрметлер үшін болады. Бір достым бар, алыслардан кел алмай жүр. Бір достым бар, елге сәлем бер алмай жүр. Әр бір инсан туған жерін сағынады. Туысқаннан бір хабарын ала алмай жүр. Бір достым бар, алыслардан кел алмай жүр. Бір достым бар, елге сәлем бер алмай жүр. Әр бір инсан туған жерін сағынады. Туысқаннан бір хабарын ала алмай жүр. Сағындырды балалықты. Хей, достым, достым. Сағындырды, сағындырды балалықты. Инсан білмес өмірінің өлшемасы. Дүния, дүния дейіп тұнбай жүгіреді. Ұмытады кейде ата хан анасын. Тарсадағы бұл тағдырдың зіл шаласы. Инсан білмес өмірінің өлшемасы. Дүния, дүния дейіп тұнбай жүгіреді. Ұмытады кейде ата хан анасын. Достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Сағындырды, сағындырды балалықты. Дауым етіп қаламыз марқама және де тойлар той боласын. Мұрындық ата енелері Мирас достымыздан шарағының атынан болады ғой. Хей! Достларым бар, достларым бар.
Şöyle sağ sohbetlerimizi devam edemiz ortamızda. Şöyle bir Karakalpak Estradası'nın şarak vakillerinin biri. Allah'ın Allah nazar Markman Cansları kutuklayın. Öyle bir aslan var ki mazim imanlar. Tuylar tuylar kallasın. Miras dostumuzun hürmetine burnu katası. Miras dostumuzun hürmetine Markman dostlarımız. Hey! Bakledim canım bilesin be, canım bilesin be, canım bilesin be. Şazuğa keşkesin gelesin be, canım gelesin be, canım gelesin be. Kolumda yüzük, sen uçtun, özge kızım çok. Bir senin ağamın ömürlü gelin bolsın de. Hay uşakmaz. Mirasın baş şey, orduk ballarının hürmetine. Yok seçim bayga 30 kilometr, o mide baraman seni sende. Kolumda güldü tek sen şun terdim, mağan yüreğinde verirsin de. Anam aytadı, tez üylen, özge kızım jok. Bir senden usurcul üylenmesin bolmaydı. Bakledim canım bilesin be, canım bilesin be, canım bilesin be. Uşan soğa keşkesin gelesin be, canım gelesin be, canım gelesin be. Kolumda yüzük, sen uçtun, özge kızım jok. Bir senden ağaman ömürlü yerim bolsın de. Oylama canım. Bildim canım bilesin be, canım bilesin be, canım bilesin be. Şuna sola keşkesin gelesin be, canım gelesin be, canım gelesin be. Kolumda yüzük, sen uçtun, özge kızım çok. Bir senin ağamın ömürlü yerim olsun de. Hey! Ruslan dostumuzun hürmetine, Miras dostumuzun Berşin imalarımızın hürmetine dostlarımız. Ay Jamal'ın alğan dımşıraylı aruk. Ay Jamal'ın alğan dımşıraylı aruk. Mutka saldı yaman, mutka saldı yaman. Jüregümde darup, jüregümde darup, jüregümde darup.
Kardeş. Sazlar devam edemiz. Yenide kosuğumuz yenide konkretin saz bulan kol siha grupasına devam ettiğimiz dair aşılar ansambilini Timuray Takif'in başlığında mirasın şahsın soruları boyunca hoş geldiniz. Merhaba. We'll be right back.
Свет, чаш меньше, пожалуйста. Ай-ай. Ортаға шығу арман болып кетті ғой, микрофон ұстап. Саламат кеш, екеуміз бермейікші ортан. Сәке. Саламат пен жадыраны ортаға шақырамыз. Ке. Құрметті, пожалуйста. Саламат кен. Рахмет, маэстро. Енді, құрметті достар, қадірлі меймандар, қазір келін күйеуді ортаға неге шақырдық? Вообще де келін күйеу үшін бір шапалақ ұрып жіберсек, бірінші бар екеніңізді білдіріп, зарубежный болады енді. Точно. А, ертелеп кеше, қайра-қайра. Точно зарубежный болады қыздар, құдай қалай сіздердің құрметіңізге, соң үшін кетіп қалмай тұрың. Әзір. Хазір нәубетті, хорошо. Хазір нәубетті Саламат пенен жадыраға береміз. Саламат пен жадыраның атқаруында қосып болады енді. Әмі орларымызса отырып, мұшынай боп тамаша еті, шапала құрып қойын. Султан Сарай ресторанынан қызмет көрсеткен артист пен артистка Саламат жадыра! Шапалақтың туышы бар ма? Шапалақтың туышы бар ма бұлай? Әз қара, Саламат жадыра дегенде жібересің, яқшы ма? Тауып ал. Таудың ба? Бата. Әз. Аха. Тайын болсақ, Саламат жадыра дегенде бақыра яқшы ба? Күтті, оо, деп, яттыйын. Султан Сарай ресторанына қызмет көрсеткен артист, менен артистка, Саламат жадыра! Қалуын құлар қазы ма? Так, светлерді өшіреміз бірінші. Светлерді өшіреміз. Ау? А, екеуімізді мұсаке екен. Так, светлерді өшіреміз, әмі дұққаты тұварды ортаға қаратамыз. Кеттік. Маэстро. Әздеп тапқан еркемен Бірміт бар жүрегімде үкілі Жанымау, жанымау ертемен Сен қасында болшы мәңгі алтылым Қабақтым сенсіз менде жарты Айсыз түнде менде сенсіз жарқылым Алтыным Сыламаған жанларыңның жарқылым Қасында бол мәңгі менің алтым Бақтына айналайы Қалқымның алтыным Сезімше сіз өткен мұнар күн Ай жүзіңді бір көруге құмармын Саған сенем сезімімнің иесі Жаным ал саған ғана сынармын Сен қасында болшы мәңгі алтыным Қабақтым сенсіз менде жарты Айсыз Менді сенсіз жарқылым алтыным Сыламаған жанларыңның жарқылым Қасымда бол мәңгі менің алтым Бақтына айналайы халқымның алтыным
ортасына айналайық халқымның алтыным. Сен қасымда болшы мәңгі алтыным. Қабылдым сенсіз менде жартым. Айсыз түнде менде сенсіз жарқылым алтыным. Сыйламаған жанарыңның жарқылым. Қасымда бол мәңгі менің алтыным. Бақытына айналайық халқымның алтыным. Ай, шабалақ аз болып тұрды негізінде. Так, кеңдерге. А? Саламат қой, өзіңсің. Саламат айт, саламат, саламат. Яқ, ане, саламат айт. Кел, саламат. А, кел. Шапалақ ұрышы менің саламат менен жадыраған. Енді ортаға Алмахан апа менен Раушан апаны шақырамыз, мархамат келін. Almagan apa kin? They don't understand. You're all I have. You're all I have. Раушан апа кин. Бир өзүңүз келе бериң. О, апам болду. Аврелиме отуруп турабыз. Кин. Жаксы отурусуңбу? Нормально баары? Ха. Хурметли достор, кадырлы имандар. Қадырдалылар, бір мүйітқа бір ортаға қара жүресілер, тілек айтып атқалылар, ішіп атқалылар, бұлай отырғалылар, сөйлеп отқалылар, сөйлемей отқалылар. Бір мүйітқа ортаға қара жүрем. Ортамызда екі ана, Марат аға үзір сізді шақырмаған үшін, мамалар менен үзірен. Екі ана, біреуі, мына бахадыр жігіт, красавчик жігіт, саламатты дүнияға келтірген ана Алмахан апаға бір шапалақ ұрасыз бірінші. Шапалақ ұрып тұрған 3-4 адам бар, өзі танысып қалып қалды бәріне. Екіншісі, бүгінгі ақ лыпасы менен біздің тойханамызды безеп келген саламаттың қолына құс болып, бақыт болып қонып отырған жадыраны дүнияға келтірген алтын құрсақ ана Раушан апаға шапала құрып қойсаңыз болады. Сіздер үшін гүлдәстелер таярланған, әзір жақсы бір қосықлар менен біз саламат пенен жадыраны ортаға шақырамыз. Маэстро. Саламат. Uzhits.net премьера. Базарға шықты құлпынай. Yetkazdı Xudadan aylanay, ilinib, ilinib alvalay, onamni körgani boraman. İşlerim yolumni tussa ham, boyimda tikanlar ussa ham, bir dasta gül olib bolsa ham, onamni körgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi keldingmi jon bolam. Onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon, onam, onam, oq bulutda ko'nglim oppog'im. Thank you.
мамаңа кіпті микрофон шығар жібізі жаңа қайтып қалды дәптің уақытында. Мама дейміз ой, кімдеп шақырамыз үйде? Мама дейміз. Енді мамаңа күнде үйде отырып, әмеса, күнделік тұрмызса да енді, мен сені жақсы көремін деп көп айта бермейміз қой. Дұрыс па? Айта бермейміз қой, еркек балалар асынамын. Қызлар айтады бірақ көбінше. А балалар айта бермейді. Соны әзір саламат жүрегіңнен қабырғалардың арасынан шығады да ол сөз. Жақсы сөз. Мама, мен сені жақсы көремін. Ямаса өзің қалай жеткізсем болар едің? Әзір мен саған микрофон беремін, Мархамат. Мама, мен сізді қатты жақсы көремін. Жадыра. Енді аз жадыраның қайлай жақсы көретінін естеміз әзір. Мама, мен сізді қатты жақсы көрем. Алдымда аман бол. Бақтыңыз әмеше бүтін болсын ұсындай. Естелікке жақсы сөртке түсіріп қойың, төрт өйін мошынай ол. Ресторан қызметкерлер, торт кесуге таярлан жіберен тез. Торт, торт, официант жігітлер, торт. Тез таярлан. Салма, торт жегенде, одан кейін мамаларға рұқсат береміз. Келін, торттың қасына келін. Келін. Марат аға, келін, Марат аға. Мұрындық ата енесі. Мирас, ұл дәулет. Марат аға. Салма, сен кел. Кей жадырам. To the moon. Мархамат, саламат, жадыра, атаналарыңызға мазалы тортлардан ұсынсаңыз болады. Кеттік майыз. Өміріңіз ұсы торттай мазала шиырын бақытлы қуанышы демдерге бай болсын. Шапалақларыңыз керек. Рахмет. Рахмет, атаналар, сіздерге рахмет, міндетдарымыз Мархамат. Өз орларыңызға жайғасып алсаңыз болады, рахмет. Тойханамыздың төрі сіздердікі. Келінгердің қолына тортларды қойып жібересіз. Һәм ортаға келеміз. Саламат. Әзі, бір атала отырамыз. Құрметлі достар, қадірлі меймандар, араңызда саламатты танитын бар ма? Кім таниды саламатты? Аз ғой. Не, танымайсыз ба сіздер саламатты? Мирас танимыз, не? Сіздер келінге үшін келіп отырсыз ғой, просто бұлар себепші ортада.
Саламаттан итла барма? Жадырантан итла барма? Ой, рахмет на балалар, серьезно сілеге рахмет. Саламат мен жадыра бақытлы болсын дегенлер барма? О, красавчик, рахмет. Енді... Ол түсіндім ол. Енді... конкурс болайын деп тұрды, одан кейін ойын сауқы нөбет береміз. Саламат, бір үш жоран керек, шаққан, епшіл, да, кел. Соғы ойынды. Ке. Малыс, сразы ма тек? Үш қыз, кім жа? Малика. Убос. Жанар. Рахмет. Так. Саламат пен жадыраны орнына отырғызсаған болады. Бірақ отырғызса қыз қылмай қалады, көре алмай қаласыз. Сүйіріп тұра беріңіздер, лучше бар ғой. Ондан қандай қылайық? Саламат пен жадыра екеуін команданың капитанлары қылайық. Е? Екеуін. Сіздердің капитаныңыз жадыра болады, нақты саламат болады, да? Так. Шартынан да естімедің бе? Аңсат. Аңсат. Уақыт тамаймыз. Тез-тез ойнайтын ойын өзі бір. Батыл қылайық та бір жарысайықшы. Қыздар. Бірге бір. Конечно, талпаға талпа емес қой енді. Бірге бір. Так, танысып аламыз. Жоқ, орнынан тұрып алшы. Танысып аламыз. Атыңыз? Ұлбосын. А? Ұлбосын. Ұлбосын. Кімнің кімі? Жадыраның досы. Жадыраның досы. Ұлбосын, сенің партнерің мына турындағы жігіт болады. Есімі кім? Расул. Расул. Қандай жақыншылығың бар? Родной ма? Қандай? Родной, родной. Родной. Қой, тынш. Атың? Султан. Султан. Қандай жоқ? Низат. Қандай жақындығың? Не ғой жаң? Класс. Ой, бәу, мынау албырап қалдың ғой, сен не болды? Тұғына отырып қалды. А? Түсімен. Қой, тиш, тенс, тенсек. Әй, мынандай қылайық. Қой енді, партнер ғой просто так. Атыңыз? Жанар. Кім қандай? Жадыраның класстас. Рахмет. Болды. Қой, дау шығара бермейді. Малика жадыраның 13 жылдық подругасы, кластасы әрі. 13 жыл болды ма, не достас сандарыңа? Молодец. Рахмет. Султан 13 жыл қатынасқан. Неше жыл? Султан 13 жыл. 14 демедің ба? Так, оңға маңай, екі үн команды. Бол түсіндіңіз қой енді, батыл. Төбелес емес, шынды ма мұнау? Қол деп тұр ғой. Кел, кім еді атың? Расул. Расул деген красавчикке бір шапала құрсын, шот күйжігі деген. Әдем, рахмет сізге. Күнімен балет етіп отырсыз ғой. Ма, ойнайсыз екеуіңіз. Нормальны ма, так тойда ойнайтын бенің? Әй, давай. Бір, екі, үш. Молодец, нормальны атак. Так, неге тұрып ал? Кім? Малика. Айтам қаз. Недовольны болып қалдың ба? Қой неге? Ен мен немес қой мен. Әумет қо. Так, мына Расул жақсы ойнады дегенде шапала құрамыз. Атыңыз мені? Ұлбос жақсы ойнады дегенде шапала құрамыз. Енді дұрыс сіздер адам аз болып тұрыпты вообще, бірақ дегенмен негізінде Расул чесін жақсы ойнады. Бір бал саламатқа. Келін. Командовый счетта жарысып жатырмыз. Түсіндір алдым ғой. Келім. Епіліп, әкеліп алдың ба? Малыс. Алдынан танисыз ба бір-біріңіз? А? Дос. Айтыр. Малыс, анауым жақсы ма дейді негізінде? Атак. Алмасасыз ба бір-бірімен басқа қызбен? Алмас. Басқа қыз жібер орнына. Басқа қыз. Ау, енді. Ау, енді онда неге недовольны? Тойды бұзбай қылтымас. Күліп. Малыс, күліп. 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 Так, дайынсыңдар ма?
Соған қарағанда екеуіңде нормальный интрига болып тұр ғой. Страшно болып тұр ғой. Та страшно қосып қойып берші, пожалуйста. Болды, қойым. Неше сом страшно қосып дейді ғой. Жібер, кеттік. Шығады ғой өнтіп. Мұна менің ойым ғой мұнан. Чөтке, әзіл ғой өн. Әзіл. Так, саламаттың қаманыз жақсы өнәтті келдер. Жақсы. Жадыран қаманыз жақсы өнәтті келдер. Өз жоқ. Екеуі де жақсы ойнады. Екеуі де жақсы ойнады. Теңдік береміз. Болады неге өмейді? Теңдік. Соның өзінде екке бір. Соның өзінде екке бір. Рахмет, кім достың кел, тұрып аламыз. Молодцы, красавчик. Кел. Мәке, күліп. Кашқа басып шығасың ба? Жығыл түсет. Бар, нормальный зың-зың дейді ғой. Зың-зың ба, или зың-зыңның өзі ма? Шымкенттің қыздары. Сон бір Шымкенттің қыздары зың-зың-зың-зың деген қосып елі модда бар ма не? А? Тәуірле қосып қойсын. Нандай ғой, шешетін мен емес па? Давай, нандай қылайық. Қыз бала ғой, силашиш. Силашиш қыз бала ғой. Саған қандай қосып болса да бәрібір емес па? Ойна берші. Бар ма? Кеттік, маэстро. Атак нормальный партнер. Жақсы. Жоқ, мынау майырды ғой, жақсы ойнап тұрды мынау. Так, саламаттың қамансына шапалақ. Шадыран қамансына чесін шапалақ. Көрдіңіз ғой, а? Жоқ, дұрыс жоқ. Кел. Бір вайбы, бір жаңағы результатам шығара алмай қалдық қой, бір сәт айтсам, ой, деп кетеді бәрі. Нандай? Конкретно аға қыз бала жақсы ойнап тұрды. Айтам. Так. Брат, қара. Бас қарасы ба? Кел. Тұра тұр, айтып берейін. Қара. Қазір қыз балаға орын береміз. 2-2 болады. Решайшы мына екеуі ойнап шешсін да ортаны. Так, саламат кел. Красавчик. Саламатқа шапалақ. Жадыраға, давай, костюм шешесің ба? Костюм шешесің. Так. Мынау не ғой? Ойбай-ау, мынау бешерің албырат болды, шешпей-ақ қой. Тұра бер, костюм ойнайды постоянно. Так. Қандай қосып болсын? Кете береді. Купе ойнайық ба? Купе мазна-маса қойшы ойнасын, да? Так. Ортан сәл ашайық. Жігіттер ойын мынау просто. Камераларды өшіріп тұрсын дейді. YouTube-қа паузы басып тұрсам, мына жақта жаман болайын деп тұр қазір. Так, 1, 2, 3. Something. When
off your country. At the MC Hammer Hammer, film this for your camera camera. From London to Alabama. Rangway Shabalak! Yeah, yeah, yeah. Сіздер семейнен тиктокер емессіз ба? Страшно кетті ғой бұлай. Шапалақ екеуіне да. Қараш, ойын, той былай айтқанда ортаға мына екеуі бір сән бақшылап, тойдың қызық болуына үлес қосып кетті ғой, қарап тұрсаң. Мына екеуі бақытлы болсын дегенде және бір қатты. Салмат, жадыра, бақытлы бол. Қызлар, жігіттер, қатынасып отырсыз ғой ойынға. Бұл біреу ұтты, біреу ұтылды емес. Тек мынандай ортаға бір жиналып алайық. Ойын зоқты күшейтейік демек. Таныс болған ғой мені. Жасылар, бақытлы болсын. Кеттік. От души, давай. Чот, кеттік. Мархамат, Наумет, Сақсаубетке береміз. Жасылар, бақытлы болсын. Наурыз тілеу, Мархамат, мұрындық атасы Мирастың атынан мейманда. Сырадамыздан жай, уәкілі Мархамат. Наурыз тілеу, жасыларды құтлықтайды. Мархамат. Қойларым оң болсын деп қаламыз, және де дауым өтеміз оны. Анық ұзым айтқанда, маған ұнап қалғансыз. Мен есімді шойтқанда, өзіңіз ес болғансыз. Анық ұзым айтқанда, маған ұнап қалғансыз. Мен есімді шойтқанда, өзіңіз ес болғансыз. Жұлдызларым, жұлдызларым, жарас қайда жұлдызларым, таңлағанмын ішінен тек көп қыздарды. Жұлдызларым, жұлдызларым, жарас қайда жұлдызларым, таңлағанмын ішінен тек көп қыздарды. Құрындық атасы Мирас достымыздың құрметтеріне, ұл дәулеттің құрметтеріне болады. Және де достымыз Дастан Жанардың құрметтеріне болады. Сәлем әбді олар. Қойлар бұлар емесіз. Жасымызда жетіпті, уақыт өтіп кетіпті. Ләйлі Мәжнүн басынан не саудалар өтіпті. Жасымызда жетіпті, уақыт өтіп кетіпті. Ләйлі Мәжнүн басына не саудалар өтіпті. Жұлдызларым, жұлдызларым, жарас қайда жұлдызларым, таңлағанмын ішінен тек көп қыздарды. Құрындық атасы, құрындық апасының құрметтеріне жай сақсау бөздеріміз. Руслан достымыздың құрметтеріне адамады, салам адам олар. Көйлеріңізді қайсын. Рахмет. Қосықларымызды дауым өтеміз. Мұрындық атасы, мұрындық апасының құрметлеріне, Мирас әмде ұл дәулеттің құрметлеріне, және де жәп сәт сөйбетлеріміз орын арқа. Хей, яшамыз ғыны. Айбектің құрметлері бағыды, саламат болғылар ғыны марқа. Тойлар бар, жүген мұарай болсын. Руслан достымыздың құрметлеріне, яшамыз ғыны. Сай бойында отыр бір сұлу, суды зәулесіне телміріп. Бұнша шерім, бұнша құзал, отырыпты бір перизар. Сай бойында отыр бір сұлу,
Bunça şirin, bunça güzel Oturup da bir bir izar Muhabbatım uzun yedim Özleginim uzun yedim İntizar etmesin beni Kuşağıma kiltizrek Kollarımda gül var kız Şaşlarımda gül var kız Toylarınızda geçsin, salam az doğumlar. Toylar bon olsun. Sohbetlerimiz devam edemiz. Ortamızda Qoraqalpaqistan Respublikasına hizmet körsetken artist Bahadır Razımbetov marhaman jaslardı kutluqlaydı. Assalamu alaykum barchaga. Qo'llar maratpasin. Qo'llar qo'llar qulasa bersin. Meras do'stimizdan sharaqatdan qo'shlar sizlar. Qo'ling sohlar davom etasizlar. Ko'zlari shunduzday qo'ymas mo'yim burg'uzbay. Жүрегім ашып бір қызға Япырмай бұл қыздай Маған жүрек қараздай Ашық болған маң жұлдызғай Жүрегім бір ғана Сүйгенім бір дана Бір дана, бір дана, бір дана Жүрегім бір ғана Сүйгенім бір дана Бір дана, бір дана Керегім, қосығым айтар себебін Сүйемен дер едім, сол қыз ашса жүрегін Бір дана жүрек керегім Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана Бір дана, бір дана, бір дана Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана Бір дана, бір дана
жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана. Сезімдерім, сені деген үмітлерім. Сөнбейді еш уақытын сен жаным, жаным. Көңілім тек ашық саған, жаныма жақын болмаған. Жүрегіме кел сұлуым, кел кел, кел кел. Алыслама айдан сұлуым, шағымладым сенің күлуім. Сүйемен деп айт қол жаным, әр күн, әр күн, әр күн. Сағындырған гүлдей жүрайым, қызған арман көзі қылмайым. Жүрегіме кел сұлуым, кел, кел. Сен, ләйлім менің барлығым сен. Жұлғаланған аздарыңдан жаным, жаным. Бұл жүрегім сені дейді, назан жаным, назан мейлі. Жүрегіме кел сұлуым, кел, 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 кел. Саған деген сезімлерім, сені деген үмітлерім. Сөнбейді еш уақытты сен жаным, жаным. Көңілім тек ашық саған, жаныма жақын болмаған. Жүрегіме кел сұлуым, кел, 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 кел. Алыслама айдан сұлуым, шағымладым сенің күлуім. Сүйемен деп айт қол жаным, әр күн, әр күн, әр күн. Сағындырған гүлдей жүрайым, қызған арман көзі қылмайым. Жүрегіме кел сұлуым, кел, кел. Айбе қаса досыңызға. Сағындырған гүлдей жүрайым, қызған арман көзі қылмайым. Жүрегіме кел сұлуым, кел, кел. Мархамат, сәт сөйбетлеріміз зауым әдеміз. Қызметіңізде Энрике Иглезиас, және кімдер? Вообще-то американский певецлер келеді енді, мархамат. Бәрші күл бұласы осылары мархымат. Рушан Арзулың құрметі мархымат. Тойханамызда саламаттың бәрші күл бұласы жұра жолдасары Рушан Арзу ешамызды. Купе, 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 купе. Бәрші күл бұласы мархымат. Рушан Арзулың құрметі мархымат. Ажағасы Мансур ешамызды мархымат. Тойханамызда ажағасы Мансур мархымат мархымат. Zero to 100, and then all the way to 100. And let me tell you something. When I jump on the drum beat, when the floor get the jumping, when the track get the pumping, did they mess up your country? I the MC Hammer Hammer, film this on your camera camera, from London to Alabama. Большой группа Лазар, Руслан Арсу, я шаг. When the one like coupe, coupe, when the two like coupe, when the three like coupe, when the four like coupe, when the ex-girlfriend coupe, when the ex-boyfriend coupe.
бір таласары ұшқан айып зу ешам жақыра ұшқан айып зу ешам жақыра Отправить визоры, полный фильм, хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли замаскированы под сигарет. Суровые гризли сбили конфет. Забыли сентимент, приступили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом, без паники. Если углубляться, то помимо анатомии, сегодня познакомились с ботаникой. Және мархамат ойқан абызы Қазақстандағы жапалары мархамат Камила Жадыран ұқырмейте мархамат Құласас Росар мархамат Жадыран ұқырмейте мархамат Қазақстандағы жапасы Жамина ұқырмейте мархамат Құласас Достары Жадыран ұқырмейте мархамат Қараш сахардан Шымкент шахарға Келін болып кеттің қалай лайлы Бастаным мәнім Басқаны жаным Шын бақытты еттің қалай лайлы Тараш шахардан Шымкент шахарға Келін болып кеттің қалай лайлы Бастаным мәнім Басқаны жаным Шын бақытты еттің қалай лайлы Thank you.
Және мархымат ойқынамызды сазларымызды күйе боланы құрметіне мархымат ойқынамызды күйе боланың сұралары бойынша шаршама тек шаршама аяқ қолым талса да жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада шаршамай шаршамай аяқ қолым талса да жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай, аяқ қолың талса да жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада Шаршамай, билеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да Жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да Жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада We'll be right back.
time I see you, let me know. But I planted a seed, just let me grow. I'm on my knees while I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. I got my arms so spread, I hope that my heart gets fed. Matter of fact, girl, I'm begging. Рахмет. Орлағы жайға сұғытыр боламыз. Саламат, жадыра келеміз ортаға. Саламат, жадыра. Саламат. Жадыра кел. Кәсім шешіп кетпіз қой. Саламат, ата-ана, жора жолдас, туысқан, құрбы-құрдасыларға рахмет алғыс, міне даршылық, марқұм. Міне сол құрмет етіп келіп атқаныңызға рахмет. Сіздердің үйлеріңізде сол той мерекелерге барғанбыз. Біздерді сыйлап келгендеріңіз үшін рахмет. Саламат, бақытты болыңыз. Бақытыңыз бүтін болсын, көз сүймесін. Келін күйеу вальсіне. Жастар, бақытты болсын. Мархамат. Әзізбек Айтжановтың атқаруында келін күйеу вальсі. Әулем бар. Ассалам алейкум. Тойлар оң бола берсін. Осы жерде бұрындығы атап отырған Мирас ағамыздың атынан келіп отырмыз. Мархамат. Келін күйеу вальсін. Жастарымызға нәметеміз. Қолап қуатлап тұрамыз ғой. Сеннен айрылғым келмейді білесің. Бақытлы болу үшін сен керексің. Еркелеп ойыма келер. Себебі жүрегімдегі бұл тілек ауырмасын жүрек, тек ауырмасын жүрек. Бақытлы болайық, тек ауырмасын жүрек. Маған өзің керек, сенің орнындым бөлек. Екеуміз бір адамдай өмір сүру керек. Жүрек, маған өзің керек, сенің орның.
Рахмет. Мархамат. Енді бәршені ойын сауыққа мұрат етеміз. Тойлар оң бола берсін. Мархамат. Мұрындық атасы мерастың атаңыра. Ешам! Айбек Қасаптың атынан болды ғой қосыларымыз. Енді сөйлер қатой қонамызда сөз өтеміз, жүм ақша саймыз. Келесі сөйлемде көшкенше қош сау салауат болсын. Сіздердің қызметіңізде Сұлтан Сарай тойханасы болды мархабат.